Kalonjo Moy. Brett. Yansabe. Jima Kalonjo Moy. Jima jago tuku chiku boy. Waba janabi kabere ni sala yabe. Baba mutu waji bakana kulomba kulombe. Wajana batu butu kubo kuchila ba moye baboy. Mukala ngachu wako panchina kubema. Bele majumu benzelu wakujini. Wanyamujumu wabala jubalala. Nyamu wakande bontere wabilambe. Ayeyeyeye. Mukala nga batu katuwi kala nakwe. Wajari bakare dewa nere mwana jai. Beshaku na kuchaku sumwe weba. Beshaku chaku sumwe weba. Wewe kwaso hoteli salumu Victoria chile. Hoteli salumu tega na kubwa weba. Uju wama nenjile mwaja akande wu. Na kutu mwaja uchitu nawe. Wajari bakare dewa nere mwantu wa kwetu. Kutu kubwa kuchika mwa bibi tale. Jiba jamu tuwa kuchiku kwe. Bajananda kabena bananga nande. Wajari bichu wakumpa chini na kubega. Kwaso hoteli salumu Victoria nyonye. Nyonye wabiara bialumu ya mwabagay. Iba frango jaja ni batuka ye. Wajari bakare dewa nere mwantu wa kwetu. Wamanya Toy Mashe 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 Ajanda Buddha Budi Mutu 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 Yo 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 Anyway yo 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 Sambe wetu moyo wai yo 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 Anyway yo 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 Papi wetu mama yai yo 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 Anyway yo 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 Chimwanga ni moyo wai yo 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 Anyway yo yo Hey mama yai mama Mutu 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 Zonga sima Toy bilelem Toy bilelem Toy bilelem Toy bilelem Umaya tena we Toy bilelem Toy yo Itoy Toy bilelem Moto pamba Wandole Moto pamba wani Ya ya Moto pamba moya wani Ya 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 Anyway yo Ya ya Moto pamba mumayani Ya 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 Anyway yo Moto pamba ni mumayani Ya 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 Anyway yo Wajari bawani moyo wani Ya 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 Anyway yo Wajari bawani moyo wani Wimbile Moyo wani mbaluma wayaya Wangazumbe Kasai sangalo. Moyo wani mbaluma wayaya Boko silisang. Kajile kayi mwakuleke laji yoy Betta bango kido. Mukana mwachimbi mamukaji mwimba Kaka Myanda misanga na myamba we Myanda misanga na myamba yengwa na moy Myanda misanga na myamba Myanda misanga na myamba yengwa na moy yoy Jiba kulenga jankwime Mamwanyele Shayi wangu mwambe Ntele shangu mayai Vaga ya batoka kumbutu kwa Batoka baga tula kwa Nganyugwete Vaga lwa batoka kumbutu yabo Batoka baga tula kwa mukenga kalamba Vaga lwa batoka kumbutu yabo Batoka baga tula kwa mukenga kalamba Mama na tujibenye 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 ba mukenga kalamba Mama na tujibenye Yele tujibenye Tujibenye ba mukenga kalamba Na mwamba mputo El chato. Chato mashala kumbelo. Yeyi vaga lwa batoka kumbutu yabwe Batoka baga tula kwa mukenga kalamba Yeyi vaga lwa batoka kumbutu yabwe Batoka baga tula kwa mukenga kalamba Mama na tujibenye Yele tujibenye Twentu tujibenye ba mukenga kalamba Twentu tujibenye Yele tujibenye Tujibenye ba mukenga kalamba Na mwamba mputo
Joshua Popo ukwa mulumba kalanga suka masoro kajivaga ya kamwena safu kumbuti yawe kamwena waka tutwajila binga nyikwetu vaga ya kamwena kumbuti yabwe kamwena waka tutwajila sabanga kwetu twetu nitujitowe tujitowe nabo tutoka vyete twetu nitujitowe tujitowe nabo tutoka vyete wanga mamwele papika nkojo wela tangila vanshika batu bancho shanangwe Antoinette puto jiba kulenga veleta wabachanda Madolina muntu wakumwimbe kadimbwa chinyi munyengo vigila nawe uji wakumwimba kwa mango la chisungu itabakata wapiri wabalambula ngola uji wabanunga tufumbuto bushima wabalambula tufumbuto myoyo yatu mwana wakumwimba kwa mango la chisungu lwakunu wangata moyo wanye uji chivamba chambe lwa mashangi watu chivamba chakalela wamfana chalela leta Bebe Lucy chakalela ngasonga kalemba lemba muntu mwina yinga sumba ka muntu angando itabakululu wa wabijile yaya wakunza wule baka yenza shenata wa mushimo afu mwatsinyi munji kubigila nangwe mwana wa mukempe muya mwabagahi bintu byakukumbana lelo wajeri baba wai wajeri baba mumaya kujita jiba kulenga mutata maye jinanga ja mutima ni moya wanje mamwanyi mama papi wetu kaji mulale bwanga mamwele wakubasa mamwele wakundemba mutombo gangu ababanye chile mwaje toto belebele watatu baluma wayai gangu entu bena mambo bakune memecho shabusolo wanyi tatu mamu akafukaya kwabo tatu akafwe mamu akaya kwabwe gangu amamwende tangile vanshinga batu banjosha nangu gangu amamwende kwakulo munyi bunuka jinwamba nango wakubanza amamwende tutumulale mwipa mufugambala wachishengwe Kindobiga kamwakadile mumpata mukunda wayi kayi wakadile mwitu mwakatuka lubuyi okumwanzangu malwanga sala shaba kwambayi chitu wakubaza kundemba mutombo kujibandemba sheta mayenga kangwa baba banyi nabumba sheta makwabo kaka lwakuno wangata moye kweno mwanzangu malwanga sala shaba kwambayi chaba uji kumutulu kono kumanda vanga chivagateka sanga ibeye uji wamba munyenga ngwa baba wayi jana waperi ivangu kananga malai gangu ababele shuka banshi chintango mumwena nene journalista munena bwa muchisese mwana abuta mwene mulongwe jana washambu ichikongo kananga malanji shuka banshi mulumaji tanda kasari wabalengela bakushita mino uli wabaji bafika mpala vengelera mungu batwakala nabo kunsanga lubangu bati kungandwa ashika ndikuchilenge bati kundemba mutombo nansha kujibaya kangwetu chakuja chinga nyikujunda tutu wandole eyi wandola wai wandole kangu wandola wai myanda misanga na myamba we myanda misanga na myambe kwa na moye yoyo weyo mwimbile yeyile belebele watatu baluma wayai mwabana mamuna kugenge mwabana mamwenga jinjila mwaji chikunda mamuna kugenge tuyaye nebo mumwaga ya nyunyi niswa mamwanyi mamu tuyaye nebo mumwaga ya nyunyi niswa chonsa malanje chinji ukwata nchabwa lukai wewe chonsa malanje yayi chinji wakwata nchabwa lukai moyi weba mutandandayi wakasanzo mutandanya bakatuluka kumagumbe ayeyi kajibwa kulo munyi bunuka jinwimba nango yayatuke muji mwakwimba twanje kwimba byetu ebu bwana bwajike manyanya kwamba kwetu tato wayi meme kuyambwa kusela chimanyi kusela iye bo kusela chimanyi kusela naga ya kusela chintu buchilowo
chaka jishale bya chikumujubu kabulu muguwaba mujimaji bamba ushe meme ntaka chabyani janji njitugo jashingila muchima mitajita lwagu nuwangata moye moye weba mutandanda yiwaga sanzwe kwaba monye marshale mutanda baba moye wakwaba kalombu walunganga kwaba yilunga lwaga manya bukukananga malanje abumwa chinyi munyi ngubigila kumwe mwabana mamwele lwagu nego wangata moyo weba bana bakuji bayene chimbu lwa minyele tutu wakulardwaza telesha nguma yayi doktera mamwe wagu yagu nyi wuntu na bigila wala kaka chimwanga baba njila mwanje chimwanga eyi chimwanga mamwe njila mwanje chimwanga tita tabala mukwaga lonji udi tita wanga bimba ningari mwamu genji wansala mutoka ni mpoi wa mwele bakwaga lonje mbaye mwabakayi kalonje kalonje tita lo abanya magalenga baba ni magalenga ajaja bisamba ngenwe batita mema nenonga jinjila mwanje chimwanga mamwe chimanga mamu chimwange chitango mumwena lwende chimwanga tukumpa bina kukulomba chimwanga babele wakuyago nyi wuntu na bigila wala jiba kulenga jakwimbe yansambe uji wamba munyi chitango mumwena lwendu uji muntu wakuji bayeni chimbu lwa minyeli bitandangana wangu wakansensa wayilunga kwenu bitandambi akiba chikuyika chibi kachivakile butuku chikuyichaki babyachi zamechala kuibansa banga wabilamba lwakuni wangate moyo wayi chitango mumwena lwende anajera munene mbwa muchisensa uji wabale limba wakuchila walubashila kasanga ne makwa kasanzu nuchichamwa bana babende baji bayene chimbu lwa minyele kwenu kuchikulangu wakosha bunzu bwa mikanda waba mulume chomba ngajingina mwani mwana bende wanchomba chami kubetu ya kukwetwe uji wambanda lafanshi nyama yinji mwamwani wabatande mutandandayi wakasazu kangula chibutachi muna munda mwachiyaya chibuteti cha franganyi cha mikani wanu matukonzo chitungulomba ngulomba lelo kaina kulomba vakuimba shinga yayi chonza malanje tunguma yayi wachonze tukarewa nere maluki mwawe mamwanye mamu badi banga wachonze afumbwa chinyi munye ngobigila kumwe moto pambe wajerba mamwele tutubwanga mamwele wajerba mamu mwana kubakwanga kwa mwele shimba wakwa janda we mwana shimba muya mwabakayi uji wamba bishi mwana tumu mwana ilunga byakampa moya bayama chintango mu mwana lwetu jiba jakulenga mwimbayi wajerba kwata moya kwata muganda mwana kubakwanga kwa mwela yombwe mamwanye mamu tamwagalila mumbata mukunda waye chonchoma nyaya kwetu wakazumbe nyaya kwetu wakuchebwe vara wakumukumansukaji wakucheka buluku kamoyi mubyansaka yayi wabaka bunyimbu sha mutongo wabaka salwa kalamba mulubaji kumu sona inji kutula imena mwena sona wa mamu luba yashina muya mwabakayi moyi weba chintango mumwena lwendo afumbwa chinyi munyi kubigila kumbwe mwana sono amamwele shuka banshi mulumaji ntanta kaleza banene mwakubwana bilamba gran sapera wakubakwanga lwakunego wangata moyo wayi yeba dolara wujaja nimbakula tutwe wajereba utuwasenga kangu walo kushechi bwabwa tatu waji tatu akwetu baba wayi mwaji ujibitegeta bwa bantu bumu kuimba bikole ngusula mbala chanana tuyayina kubitegete n'umujigo wamanya
luba yashina wandombele mwena nsone muye mwabakaye bana baje bakubikila lelo dala mwabagenda lumu kubisamu bajibenza malwe bajine babenza jibabo damwagadile mumpata mubonda waye salma wa mamwele bilelanyi mubenga bwakwita bagangi bawaba mwawe bilela wanyi mubenga bwakwita bema mwanyi mama udi wame bishimwana tuma mwana ilunga bilela mamwele mwayi wabaga yakushine kubatoka itaba wabaga yakushine kubatoke juga banshi mulubaji tata umanyi kulwata luba yenda wabayayi bileletu mutima wogo nshikile munda ujindela mwabagenda matunga wende mwayi webendo bwanyaga china bamanyingo abu mwachinyi munyi kubigila kungwe ayeyi juga banshi kasayi wabalangala bakushita limino mwayi weba chitako mumwena lwenu bilela mamwele salma wanyi muye mwabakaye salma bilele muye mwabakaye nyonyi muye kowa maye bajibabu hivi wetu nwangambijila tutu mwayi wajese lufu mwena ndangu afu mwachinyi munyi kubigila nangwe wajerbe majiba kubigila nini mwayi weba chitako mumwena lwenu wetwao jina jani Frank Chola ndi mufua tudi wakalanda musenga wa bindi dimbi mubitachi wa dipoku ndi muditunga dia kongo wa mungalata nanga mukasayi ndi mwenza tudi ombetu mutuipa chiletu kuzanjika nyika dilu ya baluba kuluisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu bakuikala bamwe kwambuluishangana twetu bonsu lumono lwa tudiombetu ndo kwambuluisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima watuikala pamwe ni nyika dilu ya kwetu wakubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nkukasayi mu province wa Kasayi kakudibitala bijanza kusama province udi munkachi mwaditunga mukosolola kacha kuchidimu cha binunu bibijine dikumini chitanu mubito fa bisatu Kasayi Oriental Lomami ni Sankuru badi momu wabiafalukama makumi chitema ni mwanda mukulu mbaluba badini nika jilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama fer malakit kadi badi mu province ewu mbalanda bafela bachaye bena kongu bonsu kubulanda bwabo byonso ebi mbifumina kubulombo di bubi bwakale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukayi bena Kasayi mbamwangala mundonga muyetu tuditwakula bwakutanta kwa bena ntanda nensombelu mwimpe mu Kasayi mutoke Kasayi kakudibitala bijanza kusama katofaketu kabuloba kadika yamvula kengelela njingenza documentaire ndonga muya ngika dilu ya kwetu byakuseka sendema ngumu anyi maluba umwakulu wa kudibela chiluba cha bankambwa malongesha mumanayi mianda ya lelu anyi mapya mianda kabu idiyenzeka kwetu Frank Chola wetu ntudiomba twahaluntandala mu YouTube tudidishinga ni jikwachisha dienu Frank Chola wetu ntudiomba tuditukumwila mu Kasayi Oriental bonsu famu bwakuzanjika kwetu kakujiminyi mwamba baluma mwamba bakaji Frank Chola wetu bonsu